Szczerze powiedziawszy, to te kilka lat temu bardzo nam się to spodobało, ale gdy usłyszeliśmy cenę, to stwierdziliśmy, że idziemy dalej. Już tak naprawdę kilka lat temu, gdy byliśmy na targach maszyn, zatrzymaliśmy się przy stoisku tej firmy Keyence i bardzo miła hostessa pokazywała nam pomiar jakiegoś elementu zwyczajnego, frezowanego. Bardzo nam się spodobało to, że właściwie położyła dany detal, przycisnęła guzik i w ciągu dosłownie kilkunastu sekund maszyna zmierzyła i średnicę otworów, i zgodność ze wzorcem, i wysokości, jakieś równoległości i wszystko tak naprawdę, co jest potrzebne, żeby ocenić, czy dany detal został dobrze wykonany. Szczerze powiedziawszy, to te kilka lat temu bardzo nam się to spodobało, ale gdy usłyszeliśmy cenę, to stwierdziliśmy, że idziemy dalej. Im więcej rzeczy tutaj robiliśmy, im bardziej liczyły się dokładności i setki milimetra, tym bardziej wiedzieliśmy, że potrzebujemy coś, czym będziemy mogli mierzyć rzeczy, których nie da się zmierzyć suwmiarką czy mikromierzem. No i w pewnym momencie zaczęliśmy myśleć, że ta maszyna, którą kiedyś widzieliśmy na targach, to może być właśnie to, co jest nam potrzebne. No dobrze, ale to powiedz, po co tak naprawdę zakupiliśmy tą maszynę, w czym ona nam pomoże? Czy może pokażemy, jak ona działa i będziemy tłumaczyć? Tak naprawdę tą maszyną można zmierzyć praktycznie wszystko. Tutaj naprawdę ma bardzo mało ograniczeń i w sumie to chodzi tylko o wyobraźnię i o to, jak wykorzystać jej możliwości, a wszystkie części, które ze sobą współpracują, musimy mieć pewność, że są dobrze wykonane. Często zdarzało się coś takiego, że któraś część nie chciała do czegoś pasować. Trzeba było ręcznie docierać, ręcznie wykańczać ją tak, żeby jedna pasowała do drugiej, ale wtedy nigdy nie wiedzieliśmy, która część była źle wykonana, bo to były dosłownie setki milimetra i nie wiedzieliśmy, co zrobiliśmy nie tak. A dzięki tej maszynie, nawet jak coś zrobimy nie tak, to wiemy, co poszło nie tak i jak to naprawić. No nie da się naprawić nic, jeśli nie wiemy, co trzeba naprawić. No dobrze, to teraz włączyłem mierzenie pivota i rozumiem, że jak włączymy start, to będziemy mieli dokładny wynik, tak? No oczywiście do każdej części najpierw trzeba stworzyć program, który będzie daną część mierzył. Tutaj widać, jak detal położony na stole, najpierw kamera stół skanuje, żeby znaleźć, gdzie jest element, który musi być zmierzony. I pomiar może być wykonany albo optycznie, też bardzo dokładnie, ale niektóre elementy, gdy potrzebujemy pomiar na odpowiedniej głębokości, najlepiej jest wykonać sondą. Taka sonda z końcówką rubinową wchodzi na daną głębokość w tym przypadku i robiąc ile pomiarów? 20. 20 pomiarów dookoła pokaże nam i dokładną średnicę, i odchyłkę od okrągłości, i gdzie jest najwęższe, gdzie najszersze miejsce. Żeby było dokładnie, musi trwać. Musimy chwilę poczekać. No tak, pomiar optyczny jest dużo szybszy, ale niektóre rzeczy dużo lepiej jest zrobić sondą. Teraz mamy założone sondy, jedną z końcówką milimetrową, a drugą z końcówką 2-milimetrową. W zależności od tego, co chcemy mierzyć, albo jedna, albo druga jest trochę wygodniejsza. Bardzo przyjemną rzeczą w tej maszynie jest to, że sondy dotykowe czekają sobie w magazynie i są dopiero wywoływane, zabierane z magazynu no wtedy, kiedy są potrzebne, więc
Nie boimy się o to, że kładąc coś na stole, zahaczymy ręką o sondę. No dobrze, a czemu mamy złamiemy. 2 sondy? Bo tutaj są 2. Tak naprawdę magazyn mieści 3 sondy. Na razie mamy sondę milimetrową i 2-milimetrową i w zależności od tego, czy mierzymy coś większego, to trochę bezpieczniej jest użyć sondy 2-milimetrowej, a gdy musimy zmierzyć jakieś małe, ciasne otwory albo miejsca, gdzie no, jest za ciasno dla sondy 2-milimetrowej, możemy użyć sondy mniejszej. Tak naprawdę dałoby się dokupić sondę jeszcze nawet 0,3 mm albo sondy talerzykowe, no ale to może kiedyś będzie taka potrzeba. Pomiar można zrobić tak naprawdę na wiele różnych sposobów. Tutaj trwa on tak długo, bo Mierzy 20 chcemy, tak, w 20 miejscach. więc poczekamy aż się skończy. Hey, knife enthusiasts! If you enjoy sharp content, don't forget to subscribe to Herman Knives. Hit that like button and ring the bell to stay updated with our latest videos. Thanks for being part of our cutting edge community. No dobrze, ale to miało wyjść na zielono, wyszło na czerwono. Wzięliśmy taką głownię, żeby pokazać, co możemy tutaj się dowiedzieć. Przede wszystkim widzimy, że no, otwór wykracza poza pole tolerancji. Dodatkowo pokazuje nam minimum i maksimum otworu, czyli tu wiemy będzie? też, że otwór jest jajkowaty. Dodatkowo pokazuje nam właśnie to, co chcieliśmy też wiedzieć, czyli okrągłość. No i niestety w przypadku tej głowni odchyłka od idealnego okręgu jest aż 0,21 mm. Czyli jak tutaj sobie włączymy pomiar, to jeszcze dokładniej zobaczymy, gdzie jest Tak. niedokładność. Wiemy, że ta głownia jest źle zrobiona, ale przede wszystkim wiemy, co jest źle zrobione, co poszło nie tak i jak to poprawić. No, ta głownia niestety jest do wyrzucenia, ale wiemy, co zrobić, żeby następne głownie już wychodziły dobrze. To może jak zobaczyliśmy już, jak działa sonda, to zobaczymy też pomiar optyczny. Głupotą byłoby tak naprawdę kupować taką maszynę tylko do pomiaru jakichś tam średnic wewnętrznych. Ona ma naprawdę dużo więcej możliwości. Kłopot jest taki, że ma tak bardzo dużo możliwości, że szkolenie trwało już kilka dni. Szkoleniowiec z Science'a przyjeżdża do nas właściwie co jakieś 2 tygodnie i okazuje się, że cały czas pokazuje nam jakieś rzeczy, o których nie wiedzieliśmy, rzeczy nowe. Ciągle zadajemy pytania, jeszcze trochę czasu upłynie, zanim będziemy wiedzieć wszystko, chociaż biorąc pod uwagę, ile ona ma opcji, to nie wiem, czy kiedykolwiek będziemy w 100% wiedzieć wszystko, co użyć, ale na pewno w końcu tyle, żeby zmierzyć wszystko, co potrzebujemy. Co będziesz mierzył? Teraz chcieliśmy zmierzyć płaskość po docierarce, czy ta nasza głownia będzie idealnie płaska, jak być powinna. I I tak jak wcześniej. Na początku musi sobie ją znaleźć, żeby wiedzieć, gdzie ona leży. Ile da się takiej głowni wrzucić? W tym momencie ja chyba najwięcej wrzucałem 15, chyba się mieściło. Ale tak naprawdę to zależy od wielkości głowni. Mamy możliwość ułożenia całego stołu. Zaraz pokażemy jakieś tam inne pomiary i jakieś takie pomiary mikroskopowe, ale to niech najpierw przeleci to. Jeśli dobrze pamiętam, to pomiar tego typu, mimo że wydaje się mniej dokładny niż sondą dotykową, to i tak potrafi zmierzyć chyba do pół mikrona dokładności. To jest bardzo, bardzo, bardzo mało. No i ta metoda jest dużo wolniejsza niż sondą. Niestety. To samo moglibyśmy chyba zmierzyć sondą, tak? Tak, no sondą większość rzeczy da się zmierzyć, ale co kto lubi. To może teraz odpalmy program, który mierzyłby głownie, jak wyszło frezowanie, zwłaszcza te miejsca, które dotykają do stop pina.
Tutaj damy muzyczkę w tle. I teraz mierzy nam otwór na detenta małą sondę. Najpierw mierzy pilota. To jest taki program, który łączy w sobie kilka ważnych pomiarów. Na początek mierzy to, co pokazywaliśmy wcześniej, czyli pomiar pivota. Później powinien przejść do pomiaru otworu na detenta, a na koniec zmierzyć pogłębienia, w które wchodzi stop pin. Jest bardzo duże pole do manewru, jeśli chodzi o ustawienie światła, bo światło możemy wyświetlić z kilku różnych źródeł, z kilku różnych wysokości. Światło prosto z góry, światło z pierścienia dookoła, światło o różnym natężeniu i o różnych kolorach. I tak naprawdę każdy rodzaj tego światła jest dobry do pomiaru czegoś innego. I przy pomiarze optycznym naprawdę mamy duże pole do manewru. A daj kamerę mikroskopową. Gdy chcemy sprawdzić coś, nie do końca nawet chcemy zrobić pomiar, ale użyć go jako mikroskopu, żeby sprawdzić, czy coś wyszło dobrze, możemy użyć też pokrętła do ręcznego ustawienia ostrości, albo niektóre rzeczy są widoczne tylko w bardzo konkretnym świetle i też możemy wtedy sprawdzić, czy na przykład krawędź otworu jest ostra, albo zmierzyć fazy, których nie da się No dobrze, ale ta zmierzyć dziurka na inny ile ma sposób. otworu? Jaka jest średnica tej? A żeby zmierzyć tą dziurkę, możemy to zrobić optycznie i wynik tak naprawdę będzie błyskawiczny, czyli 2 mm i 0,03. Tak samo możemy tą dziurkę zmierzyć sondą, zmierzyć ją na różnych wysokościach, na różnych właściwie głębokościach. Możemy zmierzyć kąty pomiędzy otworami, okrągłości tych otworów, kąty pomiędzy krawędziami i wiele innych. Można też budować jakieś konstrukcje typu mierzyć dwusieczną kąta, mierzyć odległość otworu na przecięciu jakiejś linii i wszystko tak naprawdę, co tylko przyjdzie nam do głowy. Tak jak powiedziałem, ona potrafi zmierzyć wszystko. Wcześniej pokazywaliśmy bardzo proste rzeczy do mierzenia, ale funkcji ona naprawdę ma mnóstwo. Jak na przykład całościowy pomiar gwintu, gdzie pokazuje nam jego wszystkie średnice, pokazuje jego skok. No i wszystkie tak naprawdę informacje, które są nam potrzebne, żeby ocenić, czy maszyna wykonała go dobrze, czy trzeba wprowadzić jakąś korekcję. I z takich informacji tak naprawdę Sebastian jest w stanie już mieć całościową wiedzę, żeby wprowadzić korekcję na automacie, tak by wszystkie części z gwintem idealnie do siebie pasowały. Czyli jeżeli chcemy tak podsumować wszystko i w skrócie powiedzieć, do czego ta maszyna jest nam potrzebna. Jest nam potrzebna, żebyśmy wiedzieli, co robimy i mieli w ogóle możliwość robienia coraz lepszych elementów i coraz lepszych części, no i siłą rzeczy coraz lepszych produktów. Czyli dzięki temu nasze noże będą lepsze. Taka jest nadzieja. Polish Custom Knives is a place where you can find knives from our Polish craftsmen. We can assure you in one thing: each piece which reaches your hand is a sign of passion and commitment, connected with a high-quality material made not only to make you happy with its utility, but also with its beauty. Please enjoy your shopping, and we stay at your service at all times.